Tērā Matariki ka marewa i te pae, e, ko te paki o Matariki, ā, ko te tohu o te tau hou Māori. Kua aua atu ngā tau te mātanga kōkōrangi a Ahorangi Rangi Mātāmua e whakapeto ngoi ana ki te whakarauora i ngā mātauranga tuku iho mō te tātai arorangi, te whānau marama hoki. A kāti, koia tā tātou manuhiri i te wā nei, kei te rangatira tēnā koe. Tēnā koe tuahine. Ka pai. E mihi ana ki te tohu tiketike i whakawhiwhia ki a koe inātahi nei, mahi tika ana. Hoi anō taku pātai, he aha te hiranga o taua tohu rā mō te anamata, te inamata hoki o te tātai arorangi, e ai ki tā te Māori titiro whakapono hoki? Oi, tuatahi ake he, he, he hōnore nui mōku, otirā mō te ao Māori i te mea kua whakaae te hunga tuku i ēnei taonga, i tēnei taonga, he kōrero pūtaiao kei roto i te mātauranga Māori. Kei te whakaae hoki rātou kia whai wāhi mai ngā kōrero a te Māori, te mātauranga o te Māori ki ngā kaupapa pūtaiao o te ao. Nō reira, he mea nui tēnei kia huri mai te ao Pākehā ki ngā kōrero me te rētōtanga, me te hōhonutanga o ngā kōrero pūtaiao kei roto i te mātauranga Māori. E hia kaupapa e tere ana i te wā nei hei whakanui i a Matariki, ā, ko te pātai, e waikura ana te hiranga me te iho o Matariki i whaka, i te whakapūteatia ōna e te tini me te mano? Koinei pea te āhua o te ao e noho nei tātou o Rini, tē taea te, te aha, tē taea te haukoti i ēnei āhuatanga. Mēnā ka titiro tātou ki te Kirihimete, ki te, te Aranga, ki ngā kaupapa katoa, ahakoa, um, kei te hiahia ētahi o tātou ki te pupuri i te matū me te, te ngako o te kaupapa, ka kimi tētahi atu tangata, tētahi atu rōpū rānei i te, i te hua o te kaupapa kia, kia whai moni ai rātou. Nō reira, āe, kare i te tino pai ki au, engari, Ā, koinei pea tētahi o ngā āhuatanga o tēnei ao hurihuri e noho nei tātou. Mm, ka aroha hoki. Ā, hoi anō tāua te Māori, ki ō whakaaro me huri tuara tāua, ā, ki te maramataka aunoa kua roa tātou e whai ana, taka mai ki tēnei rā. Nā, ki te āe mai koe, me pēhea e whakatutuki ai tātou i tērā mahi? Ki au nei, kare taea e tātou te, te iwi Māori te huri tuara ki te maramataka Pākehā. Mēnā hiahia tātou te noho ki tēnei ao, mēnā hiahia, mēnā he pai ki a tātou tēnei mea te moni, ā, te ao, mēnā hua o te ao Pākehā, me, me ū tonu tātou ki te maramataka Pākehā. Engari, me whai wāhi hoki te maramataka Māori. I tēnei wā, ā, kei te whakaaro au kia haere ngātahi ēnei, ā, maramataka e rua. Mēnā he e, he, he, e whai ana koe i tētahi kaupapa nō roto o te ao pākihi, te ao Pākehā, i ngā mahi o ia rā, ana, kei konei tō, tō maramataka Pākehā me ngā, me ngā rā o, e ai ki te, ki te maramataka Pākehā. Mēnā kei te hiahia koe ki te whai ā, i ētahi kaupapa, i ētahi atu whakaaro, anei kei konei tō maramataka Māori, ā, ka taea e koe te tīpako mai i ngā rā e hāngai ana ki te kaupapa kei mua i tō ihu. Ka pai, pai ērā tohutohu, me ōrua i ngā mea e rua ki tāu i pai ai, nē? Nā, erangi tau atu tau mai, ka rāhiringia koe e te karere ki te kōrero mō Matariki, heoi anō i tēnei tau, he aha pea ētahi rerekētanga e matapae nei koe ka puta? Oh, kare anō a Matariki kia tū, ā, i te wā e tika ana. Nō reira, i kite au i a Matariki i te ata nei. Kei te rangi, engari kei te tatari au ki a Tangaroa te marama, koirā te wā tika ki te mātai i a Matariki i mua i te whitinga mai o Tamanui i te rā, ki te taki i ngā karakia wāhi i te tau hou. Ko tētahi mea nui ki au i tēnei tau, kia mōhio pai tātou te Māori ki te maramataka Māori, ki ngā marama o te maramataka Māori, mō āhea whakataka i te marama 13 i roto i te maramataka Māori, pēnei i tēnei tau, me ētahi atu kōrero pūtaiao. Kai roto i te mahi pānui i te rā, i te marama me ngā whetū. Mm, tēnā rawa atu koe e te tungāne. Nā, hei whakakapi, te marama tuangahuru mātoru e kōrero nei koe, i mātaki ahau, engari whakamārama mai anō, whakamaumaharatia ahau, ko, ko hea te ingoa o te marama nei? Ko Ruhanui te ingoa o te marama, ā, kei konei tātou i tēnei rā kua hipa kē a Pipiri. Koinei te marama 13 ka uru mai ki, ki te tau Māori ia toru tau. Ā, nō reira kei te, kei Rākaunui o a Ruhanui tātou, ka mutu a Ruhanui, ka kite tātou i a Matariki i te marama o, i te maramataka i te wā ka, ka tangarō te, te mata o te marama, ā, ka mutu ana tērā, ka tīmata te marama o Hōngongoi. Kei te tungāne e te rangatira e mihi kau ana ki a koe mōu i whakawātea i a koe ki te kōrero ki a mātou i te rā nei. Kia ruia koe ngā nui o te ao e hoa, haere i runga i te aroha. Tēnā koe. Tēnā koe.